Эфирде республикалык радиодун угай белгим. Күн жакшы болсун байлы жолдошлар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Башлайбыз анадын ойу балада деп аталган биздин радио берүүбүздү. Кировкавказ федералдык округунун өзгө региондорундай болуп, Карашай Ширкеш Республикасынын даңгыларында да язгы аслык юуклуклары кыска замандын ичинде жетимисле тамамланганлар. Сонун санды Ногай муниципал районунда да адеттеги оң сыюу иси жогору белсинликте бажарылган. Ногай муниципал району аграрлык район деп саналады. Язлык яз кыркылыкларын агротехникалык талапларды туту аркылым озгару аул хайзайса культураларынын жогору оңсулугуна келген сол затка бүгүнгү көрүнүшлөр ашык шат болодулар. Айтпага яздык культура түрлөнүшлөрүнүн оңусу жетимисле жыйылган эбежемдерге куюлган. Айтайым, ул оңус ийүү компаниясынын биринчи шереги. Алдыда көзгө шакта 5436 гектардын боюнда эмген артук 987 гектарда кынайылан 1617 гектарда секер шуулдыр ыйлаяк. Быйыл секер шуулдырдын бийлеген гектарлары былтырга көрө сезимиле артык деп кабарлады Ногай муниципал район администрациясынын аул хозяйство жер катнаслары эмтөгөрөк якты саклоо бөлүгүнүн башчысы Махмут Каракаев. Онун беркиткенче Ногай муниципал районунун даңгыларында 2412 гектардын боюнда көзгө бийдай орулган. Ар гектардан орташа 40 центр оңус алынган. Онун уал ыйылуу 9652 болгон. Көзгө арпа район даңгыларынын 930 гектарында ыйылган. Онун орта оңусулугу 32 центр болгон. Уал ыйылуу 2976 деп белгиленген. Бәлі ұлдасылар, сөйлі тыңлаңыз, біздің белгілі язушымыз, шайырымыз, ятқан ері енетлі болсын Тайбат Керейтовадың әуелгіден бір хабар деген поэмасын. Қар сықырдай, ай ярық, ел тептегіз, таптынық, екі елдас ел алып, тоқтадылар ой салып. Ясыл сырман сырланған тақта қорақасында, япырағы тоналған тереклердің астында, екі теңнің біреуі балшыбыншы атайдың үйі сол ма? Ол деді. Екіншісі ябабын әше солды деп берді. Салам беріп егітлер, ярық үйге кірділер. Таза, еркін үйілі Муса төрде олтыры. Күлеп керіп қасларын, сыйпай беріп сақалын. Хош келдіңіз ясларым, бес келдіңіз ясларым. Әлер қалай сұрайық, болса хабар құрайық. Ергеді құртқады, сөйле ялғыз қалғамыз. Кеткен сайсы оқырға, әйсе ялғыз қызымыз. Мунир десең Батумда, туған елін сақлауда. Ал айтыңыз сіз хабар, ялғыз сөйлеп тұрмайым. Қайдай сізді мұратпан, енді сізді тыңлайым. Мұтпағамыз язда сіз. Бізге айтқан едіңіз, асықпаңыз келер қыз, сонда яслар сөйлерміз. Соны алып еске біз, атай, саға келгеміз. Ярай, деді қарт Муса, алтыңлаңыз ол болса. Сосы Керу Кавказда, Қобан Яғда бойында, таудағы бір ауылда яшаған қарт Мұстафа. Бек сыйынып Аллаға, ырғат юрып моллаға, екі ясар Аминат, Мұстафада ялғыз қыз. Өліп кеткен Фатимат, анасы йоқ ол өксіз, юре ырғат Мұстафа елдан елға моллада. Кете күнлер арт-арттан, өте мұның яслығы, қашып болмас әш шақтан, еті мұның қартлығы. Қыз да өсе береді, 14-лерге келеді, молла ние таслайды. Қызға қарап баслайды. Бір күнлерін бірінде молла қартты шақыра. Егіп, дейді сен арба. Тауға ене, Мұстафа. Қызта ярар отынға ағы шакел сен маған.
Әру дейді Мұстафа, ызын берсең сен маға, бірге ала барайым қызымды да мен тауға. Сонда айта боға, яңласын Мұстафа, сен қызыңды әкетсең, айла қақыс етерсің. Авру бар, өлу бар, кім біледі дүниядың. Адастырып ауылдан, қинама қыз балады. Қалсын менде қыз бала, қызым болып олмаға. Бізде тұрса қиналмас, ол не денде зар болмас. Керек туыл бір затта, алмаяқпан мен ақын. Инанып сол сөзлерге, қой бақтыр бөрігі, шықты елға Мұстафа, қызын таслап моллаға. Сөз қайтармас сабыр қыз, қарамаған арқамыз, белден озған қара шаш, қайқы кірпік күндіз қас. Ақ сіседей тісілері, қарашындай көздері, талшыбықтай қайысқан, қысқасынан айтысқан, қыз яраған моллаға, көзін ашқан олаға. Ақ самауа ятарда, мола мұны шақыра. Әминәтім, сен яным, ярық янған шырағым, еу келеш өзіме, тыңлаш менім сезіме. Сау ел болды, әсіретпен мен саға, сені біраз яс көріп, батпа ердім айтпаға. 15 ясқа толдың сен, икон қызда болдың сен, ер хорлаған әминат, ақыретте яманзат, разы бола шәру қыз, қаушаяқ екіміз. Тастай қатып әминат, болды құба ол сыпат, есік бетке ұрынды, кіртлі есік ол көрді, терезедің түбінде келіп явап деперді. Тамам менім атамдай, 60 ясқа келгенсің, сақалыңы ұялмай, қайды сөздер айтасың. Молла тұрды тап ұшып, толған үш ашуға бір көзлерін аударып, нарт аюдай бақырды. Кәбін болғыр кигенің, арам болғыр ішкенің, асырадым мен сені, солма енді етерің. Қарт деп айтып сен маға, мінде тақтың сақалға. Біле болсаң, сенің мен өміріңе емен. Сол сөздерді айтып ол, аминатқа созды қол, ұмтылғаны тек қалды, ақыз көзден жоғалды. Тап ешкідей қарғы бол, терезеден атылды, көз қарастан алып ол, кетті, кетіп ұйтылды. Сақшы басып аяғын, ем қарандып ян яғын, бір инсанға көрінмей, бары жоғы білінмей, ағашлықта, таулықта, яшаған қыз аулақта. Бір күнлердің бірінде, емек іздеп жүргенде, әминат бір аңшыға білмей қалып жолға. Бек сескенген аңшыдан, бұ артына юрған, аңшы оны артынан былай айтып қышқырған. Қашпа, сені қумайман, алдыңды да бумайман. Кімсін, мағайташ сен ядасқан ян есең, ярдам саға етермен. Сонда тоқтап әминат, айта ясқа түз қарап. Сен тас юрек болмасаң, язғымға қалмасаң. Айтар едім бәрінде, сырымды сен есітіп, ем ауға кетіп, халқа яйып еткерсең, қара юзді дермен. Қорпа менен ару қыз, менде сенде бір ялғыз, ол тұраяқ яныңда, айтқаныңды тыңлайым, юрегінді ашмаға, бәрін іште сақлайым. Сонда бұлар екеуі, бір-бірінен айттылар, кімі қайдан екен. Ем сөз бірлік таптылар, енді маға тыңласын, қатеріңде қалмасын. Егер мені тең көрсең, ярлы яссың демесең, сен де мен де ялғы біз бір болайық екеуміз. Деген сөзбен құтқарды, аңшы Мұрат хабарды. Сонда айтты қызоға, аңшы егіт Мұратқа, маға Мұрат керегі, байлық туыл дүняда, таза болсын жүрегің, сол керегі ясмаға. Созылмады ұзаққа, біріктілер сөздері, ем кеттілер ауылға, яшамаға үзлері. Яшағанлар бек таттым, заман озған ақырын, өткен сүйтіп екі ел, ем әминат тапқан ұл. Болған екен ауылда, хал қазасы бір мұрза, есітіп олмында әру кеншек ақында шақырттырып кеншекті атлы мұрза берді. Келсін менім үйіме, келіп мені жуансын. Алай пылай ол десе, не қышқырсын еласын, қол аяғын байлаңыз, ама алмай қайтпаңыз. Яссәбиді елатып, әминатты бозлатып, қамышла басына атта еті дулатып, әкелділер мұрзаға, юзін ясқа сулатып, бір кешеді қонмаған.
Kaza yağı basına Murat Kala kaygırıp, yılay bala kasında eş bolmay koydırıp, tamam bezip yanından, Aminat'tın artından besigimen baladı, alıp Murat baradı, kışkıradı Mırzağa, yazıksın yas balağa, yiber endi anasın, uansın ol balasın. Mırza sonu akırıp, ırgatlarga büyürü, besigimen baladı, koban suğa atpağa. Ak kayadın tübinde, koban kaynap ağadı, tolkınların üstünde kalkıp besik baradı. Tarkıları şeşilgen, onu tolkın etpegen. Tabarman de baladı, Murat yuğar baradı. Keşe kayday karanı, Murat yan yakka karana, Murat al de balandı, kulağına şalına. Karasa, göz aldında, bağırına bası baladı, көгімліктің қасында ырғат кісі тұрады. Беріп сонда балады, ол сыбырдап айтады. Енді Мұрат, разы бол, ен балаңды, қайырын көр. Мырза айтты біз еттік, суға кетті бос бесік. Енді көзден таса тұр, қаза болып отырар. Мұрат біраз ойланып, басқа ақыл ол ағылып, ауыл шетте бір үйге кірді ясын бермеге. Кертлі үйде Аминат дауа сестер есітті. Бұ бұзады есікті шыға тысқа, ол ама әп таппайды қашпаға. Сол тақиқа арада Мырза үйден шығады, Аминаттың ол қама арқасына соғады. Етті Мұрат алғасап, қол аяғы қалтырап, ятыр сұлайылып Аминат, қанға батып білмей зат. Аминаттың көтеріп, даңғылыққа кетті, қабыр қазып, ем көміп, қашқын болып бұ кетті. Юрдік анда, емінда, ырғат болдық байларда, өлді атам завалы, мен тоғызға еткенде, яп, Бай ялғыз қалдым мен, сау дүниядың жүзінде, Адулее канадан яслай қалған сосы қарт, өкіріп елап атадан ялғыз қалған Муса қарт. Бұ хабарды ясларым, мен атамнан білемен, қалдырмайын мен сізге бәрін сөйле тізгемен. 19-шы жүзілдық өмірінде көп түрлі халық Османлық империяға алданып, ата юртларын таслап кеткендер. Солардың бірісі Қырым ноғайларының ақында хабардың бір кесегін тыңлаңыз. Yeah.
Osmanlı'da bölümüz. Hey noğaylar, Osmanlı'da geleniz. Her yakşılık Osmanlı'da. Бәлі юлдастар сөйлі тыңлаңыз бізім белгілі шайырымыз Асан Аймановтың «Айлы түнде ақашарман» деген ятлауын. Нұр юзіңе қарап көзім тоймайды, сүй деп күшлі баста ақыл қоймайды,
Яраткан ман сені сұлу бір көрістен, бәрінен де ярасықсын мен білістен. Сүйу деген дүнияда күшлі зат, өзің сүйсең оннан күшлі жоқ бір зат, Аллах саға ыспайлықты мол берген, сұқлан аяқ көркілігінде өр көрген. Құлақ салып, сұлу, мені тыңлашы, ақ жүректен мен сүйемен аңлашы, сенсіз сұлу бұ дүнияда яшалмайман, анамасқан дәмілі асты ашалмайман. Разысыңа яшамаға депірге, сорарма мен қарап нұрлы юзіңе, сорауыма қайда яуап берерсің, сүйімімді сонда сен білерсің. Тап шынардай сен әруін бойлысың, тамырындай сол теректің ойлысың, сүйе болсаң біл әруім сен мені, ақашарман айлы түнде мен сенім. Кел әруім мәселеді шешейік, атаң-анаң разылығын білейік, Амал тауы бір болая қаруым, сенсіз яшап қалмайды да қаруым. Бір болсақ біз балды тәтлі яшармыз, арам туыл таза асты ашармыз, борышларды біз намыслы толтырсақ, ниетке де біз болармыз даймақ. Ақ жүректен сұлу сені сүйемін, сенің үшін янған отта күйермен, ыспайлығың сөз таппайман айтпаға, көз атпаға бола алмаман басқаға. Келбетіңе қарап көзім тоймайды, сендей сұлу қызды сүймей болмайды, сарымайдай жұмсақ сенің сөздерің, тап жұлдыздай сүйім толы көздерің. Сендей сұлу бар басқа деп айтпайман, кешелерде ятып ұйқы таппайман, кел қасыма ақ жүзіңнен өбейім, жүректегі сүйіміңді білейім. Достар, сонымен біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яхшылықпен қалыңыз.